السلام عليكم. بونجور تو الموند. مع حلول الصيف وهاد الفترة هادي كنتوحشوا اولا كيولي عزيز علينا الاكلات السريعة. اقتراحي لكم اليوم الوصفة ديال هاد الساندويتش الرائع لذيذ بزاف، واكيد وانا متاكده انكم الا جربتوه غيعجبكم. و اللي عمرتو في هذا الخبز، هذا وصفة رائعة، وصفة من مطاعم سابوي. نتمنى انكم تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. Alors aujourd'hui, comme il fait chaud, on a beaucoup plus tendance à préférer les sandwichs, les fast-food, les repas rapides. Aujourd'hui, je vous propose la recette de ce très très bon sandwich avec une garniture très délicieuse et un pain tout aussi magnifique. La recette du pain, c'est une recette à la façon Subway. باش نصاوبوا لهاد الخبز ديالنا اليوم غنحتاجوا 500 غرام ديال الدقيق الابيض، غنحتاجوا معلقه كبيره ديال الملحه، معلقه كبيره ديال السكر، غنحتاجوا معلقه كبيره ديال خميره الخبز حبيبات، تقدروا تعوضوها بواحد 20 غرام ديال الخميره الطريه. بطبيعه الحال الخميره تقدر تبدل على حسب الجو اللي غيكون عندكم. غنحتاجوا 250 غرام او مليلتر ديال الماء دافي، يكون فقط دافي ماشي سخون. غنحتاجوا واحد البيضه، غنحتاجوا 20 غرام ديال زيت الزيتون، 20 غرام ديال العسل، وغنحتاجوا الفينيسيون اولا التزيين اولا كتوش فينال غنحتاجوا جبن البارميزان، وغنحتاجوا الزعتر. Donc pour préparer nos pains, on va avoir besoin de 500 g de farine, une cuillère à soupe de sel, une cuillère à soupe de sucre, une cuillère à soupe de levure sèche de boulanger. Sinon, vous pouvez la remplacer par 20 g de levure fraîche. On va avoir besoin de 250 g d'eau tiède, un œuf, 20 g d'huile d'olive, 20 g de miel. Et pour la finition, pour la touche finale, on va avoir besoin de parmesan et d'origan. Alors, pour la préparation de ce pain, elle est très simple. On va tout mettre dans notre pétrin. Et on va pétrir. بالنسبه للتحضير ديال هذا الخبز سهل جدا. غنعبر انايا جميع المواد نخلطهم في خطره. Voilà, donc je vais peser mes 500 g de farine. غادي نوزن 500 غرام ديال الدقيق. غادي نرجع الميزان ديالي للصفر. غنحتاج الفاصون دابا باش نعبر. غندير معلقه كبيره ديال الملحه. Je vais mettre une cuillère à soupe de sel, une cuillère à soupe de sucre, معلقه كبيره ديال السكر. Voilà. غادي نحرك هذا الشيء. Je vais mélanger ceci. Je vais ajouter une cuillère à soupe de levure sèche de boulanger. غادي نضيف معلقه كبيره ديال خميره الخبز حبيبات. غنضيف البيضه ديالي. Je vais ajouter l'œuf. Je vais alors remettre ma balance à zéro pour pouvoir peser les autres ingrédients. Je vais peser 20 g de miel. Voilà. C'est à peu près une cuillère à soupe, mais pas vraiment rempli. أنا وزنت دابا 20 غرام ديال العسل و20 غرام غادي ندير ديال زيت الزيتون. غنشوف شحال زيت الزيتون. غتكون تقريبا 2 معالق كبار وشي شويه. Voilà, et je vais ajouter mes 20 g d'huile d'olive qui correspondent en fait à 2 cuillères à soupe et un tout petit peu d'huile d'olive. غادي ملي حطيت جميع العناصر غادي نضيف الماء دافي وغادي نعجن العجين ديالي. Je vais ajouter l'eau tiède et je vais mettre en marche mon pétrin.
من مور تقريبا واحد 10 ديال الدقائق. هانتوما العجين ديالي ما تيكونش يعني كيكون كيلتصق، تيكونش قاصح. فوالا après une dizaine de minutes ma pâte elle est collante en fait. C'est pas une pâte très dure ou très, elle est collante. Je la saupoudre d'un peu de farine pour pouvoir en fait la ramasser. كنرشها شويه دقيق باش تجيني ساهله نجمعها. Voilà. C'est une pâte très tendre. Je la resaupoudre وغادي نخليها تخمر. غادي نرشها ونعاود نخليها تخمر. Je vais la laisser lever. Regardez comment elle est. Je vais la laisser lever une vingtaine. Il fait chaud chez moi, donc je vais la laisser lever une vingtaine à 30 minutes. Et après, on va la confectionner. انا عندي دابا الجو سخون، غادي نخليها تخمر فقط واحد 20 حتى الماكسيموم 30 دقيقه. الا كان الجو بارد اكثر تقدروا تخليوها حتى 40 دقيقه ونعاودوا نتلاقاو. ملي خمر العجين ديالي غادي نحطو فوق سطح العمل. Donc après que ma pâte est levée, je vais fariner mon plan de travail et je vais déposer ma pâte. غادي نخوي العجين ديالي من الهواء بطبيعه الحال. الا لاحظتوا كيلصق لكم بزاف زيدوا شويه ديال الدقيق. Donc je vais dégazer ma pâte. Si vous remarquez que votre pâte colle trop à vos mains, vous pouvez ajouter de la farine. Moi j'en ai mis comme vous voyez assez. غادي نقسم العجين ديالي على حساب القياس ديال الساندويتشات اللي بغيتو. انا هنا غادي نقسمو على 5 وانتوما تقدروا تقسموا على 4، تقدروا تقسموه. Voilà, je vais couper ma pâte en petits pâtons selon le nombre de sandwichs que je veux. Ici je vais la couper en 5. Vous pouvez faire juste 4 ou un peu plus ou un peu moins, ou si vous voulez faire des mini sandwichs, donc ça sera un peu plus. Voilà. Je vais couper en 5. Alors qu'est-ce que je vais faire؟ واش غندير دابا؟ دونك غادي نصاوب هاد الكويرات هنايا في الجنب. Je vais confectionner mes pâtons de côté. Je vais laisser de côté. Toujours fariner si vous en avez besoin. دائما إلا احتاجيتو ضيفوا شويه ديال الدقيق. فوالا باش ما تلصقش لكم العجينه في يديكم، que la pâte ne colle pas en fait. فوالا غادي ناخذ هاد العجين ديالي غادي نسرحو غير شي شويه. تقدروا ديروا هاد العمليه غير بيديكم. Donc voilà, je vais prendre ma pâte, mon pâton plutôt. Je vais l'étaler un peu. Voilà. Je vais l'étaler en rectangle pour faire en fait mes pains et je vais les rouler. كيف كتلاحظوا غادي نصاوب بحال الباكيطات صغار صافي ونخليهم على جنب. يعني كنسرح العجين ديالي على شكل مستطيل كبير ونلويه بطريقه فايت اللي تقاسمتها معكم فاش درت معكم الباكيط كنظن صافي، ونلويه باش يعطيني شكل ديال باكيط. نديرهم في الصني ديالي اولا الصينيه اولا الخاصه بالباكيط اولا فاش ما بغينا غادي فاش غنطيبوه ونخليوه يخمر مره ثانيه. Donc voilà, je vais mettre dès que je termine de confectionner mes pains, je vais les laisser lever une deuxième fois, une vingtaine voire 30 minutes.
من مور ما خمر الخبز ديالي ساندويتش بان ساندويتش ديالي على طريقه سابوي. الوغ ابري كو مي بان pour sandwich la façon de Subway en levé la deuxième fois je vais faire des entailles غادي نقطعهم بواحد كوتر او لا موسماضي او لا واحد لا لام avec un cutter ou un couteau bien aiguisé ولا غادي نرشهم. الا عندكم البخاخ ديروها بالبخاخ او لا بالبانسو. Donc en fait je vais mettre un tout petit peu d'eau. Moi je le mets au pinceau, vous pouvez le mettre au vapeau. Au vapeau ça va être plus simple. بالبخاخ احسن ما جبدتوش هنا ولكن فوالا نرش غير رشه خفيفه يعني ما نديروش بزاف. دونك ان فيت ليجيرمون مي با بوكو. غادي نحك عليهم شويه د البارميزان جبنه البارميزان. دونك je vais mettre au-dessus un peu de parmesan. Je vais râper au-dessus un peu de parmesan, voilà. Voilà. Je vais ajouter un peu. Et saupoudrer d'un peu d'origan au-dessus. ونزيد فوق منهم شويه ديال الزعتر اللي غنحكو ما بين يدياتي. Voilà, j'ai de l'origan séché que je vais comme le moudre entre mes mains et mettre au-dessus. غادي ندخلهم الفران اللي مسخن على درجه حراره متوسطه 180 درجه يطيبوا تقريبا 21 دقيقه. Donc je vais les mettre à cuire dans un four moyen chauffé à 180 pour cuire pendant 20 minutes à peu près, plus ou moins selon les fours. Alors pour garnir mes sandwichs, je vais avoir besoin de ici de miettes de surimi. De préférence, si vous avez la possibilité d'avoir des miettes de crabe, ce serait encore plus parfait. Des tomates coupées en lamelles, des pommes, de préférence granny coupées également en fines lamelles, et auquel, ou plutôt que j'ai arrosé d'un filet, enfin d'un jus de citron. Pour les tomates, si vous avez la possibilité d'avoir des tomates olivettes, c'est super. De la laitue que je coupais en lanières, des œufs durs que je coupais en lamelles également, de la mayonnaise et du poivre. باش غادي نعمر لي ساندويتش ديالي اليوم. هذا الاقتراح اللي بغيت ندير لكم اليوم هو هذا. عندي السوريمي مقطع كيف كتلاحظوا. الا حصلتوا على الكراب غيكون حسن. انا ما لقيتش الكراب دونك غنستعمل السوريمي بنكهه الكراب. غناخذ مطيشه مقطعه بهذه الطريقه هذه، تفاح مقطع بهذه الطريقه هذه ترونش رقيقه، الخس هو مقطع طويل هكا، والبيض مقطع شرائح، وغنحتاج المايونيز وغنحتاج البزار. اول حاجه غناخذ هاد الميات ديال هاد السوريمي اللي عندي. دونك بروميير دي شوز جو بروندر لو سوريمي، غادي نضيف له واحد المعلقه كبيره ديال المايونيز. دونك غادي جو vais ajouter une cuillère à soupe de mayonnaise. Voilà. غادي نضيف له شويه د البزار. je vais ajouter du poivre et je vais bien mélanger. وغادي نخلط مزيان. بطبيعه الحال القياسات او المقادير كيبقاو على حسب الاختيار ديالكم. بغيتو ديروا كتير، بغيتو ديروا تعمروا بزاف لي ساندويتش ديالكم، ديروا فيهم غير شي شويه على حسب نتوما. فوالا
الساندويتشات ديالي. هانتوما كيف كتلاحظوا من مور ما خرجوا من الفران. فوالا مي ساندويتش كيف كتلاحظوا ورطيبين. هانتوما غادي نقطعهم. دونك جو في لي زوفرير بو بوفوار لي غارنير. غادي نحلهم باش نقدر نعمرهم. غادي نعمر معكم واحد او جوج. كنبدا بالخس. دونك je vais commencer avec la laitue. En fait, la garniture c'est un choix. Ici je vous fais juste une proposition. Alors, je continue avec les œufs durs. ندير فوق منهم البيض اللي قطعته حتى هو شرائح. تقريبا على شاك كل ساندويتش الا وغتحتاجوا له واحد البيضه وعلى حسب الاختيار ديالكم. جو كونتينيو افيك لي طوماط. نزيد مطيشه le surimi. ندير السوريمي. et je termine avec des lamelles de pomme. وغادي نكمل بشرائح من تفاح. نعاود واحد اخر. je vais refaire un autre. تقدروا بالنسبه للناس عشاق لا مايونيز تقدروا تزيدوا واحد شويه د لا مايونيز. فوالا الساندويتش ديالي وجد. نتمنى ان الوصفه نالت الاعجاب ديالكم. ما بقى لي غير نقول لكم تبقاو على خير. Voilà, mon sandwich il est prêt. J'espère que vous avez apprécié la recette. Il ne me reste plus qu'à vous dire à très bientôt.